A Brwsesi, lawr y lein at Watkins sy'n ffigio ac yn curo Disney yn dda. Watkins yn torri nôl. Bale at Harry John, nôl mae'n dod at Ifan Watkins. Watkins yn ei chrymanu hi i gyfeiriad y postyn pella. Andy Firth yn ymestyn a'i throi hi heibio'r postyn. Watkins yn dechrau gêm gyngrau'r gyntaf heddiw yma i Hwlffordd. A Brwsesi y gic rydd, nid yr ore ganddo fo. Mae'n syrthio Jordan Davies y gwiriad dros y trawst. Jordan Davies yn awyddus i greu argraff yn erbyn i gyn glwb heddiw. 10 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Y gic hir gan Firth. Wild ydy'r targed fel arfer. Y Bale yn rhydd yn y cwrt. Aaron Edwards yn ei gosod hi. Harry Franklin i gefn y rhwyd. Cei Connah ar y blaen. Wild yn ennill y Bale gyntaf fel mae o'n ei wneud mor aml. Aaron Edwards yn casglu'r briwsion. Harry Franklin yn sgorio y gôl gyntaf i Cei Connah ers ymuno o Aberystwyth. Wilson y tafliad hir. George Horan yn penio allan. Bale at Scotcher. Scotcher yn ei chwipio nôl fewn. Patton yn codi. Andy Firth ar arbediad. Cei Connah heb ildio gôl gartre yn y gyngrair y tymor yma. Firth i'w ddiolch am hynny.